Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Mold me, melt me, fill me, and use me, O Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Mold me, melt me, fill me, and use me, O Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on us. Pour upon us your anointing to give us wisdom, knowledge, and understanding, to give us power, strength, the courage, and the boldness to proclaim the good news of your kingdom, to share and to bless the hearts of our family, our friends, and our people. In the name of Jesus. And we thank you for being with us today. And please, Holy Spirit, cover us with your precious blood, the precious blood of Jesus Christ. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Ya, tu fatalo fatu tatu. Ainga nei foi tau matango fie. O fatu le sunga le ni fai au ya moana. Yele wa tatu mafuta nei fiaf ni tau. Maro pasta, good morning. Ya yele tua aftai wa alfa mai foi fanunga le ma mtadia nga luenga a. Ya malo lava so fomonia fa pe fo tua ya nele pa lele mai Samoa. Malo lava ya le tu fine ya le tua foi ya le malo simonita ya o tatu maftanga. Ya yele tua a, praise the Lord. Ya le la mtadia fo tatu maftanga ni tau fa tai le tua. Le fo lao le lei wo to au mai. Ya fa wo tatu maftanga ya yele tua. We want to sing to you this song, Jesus is the answer. O Yesu o le tali. Boy tato, malama yo tato mana onga, maso se meo tato yai. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today.
him there's no other. Jesus is the way. If you have some questions in the corners of your mind, traces of discouragement, peace you cannot find, reflections of your past seem to face you every day. But this one thing I do know, Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. I know you got mountains that you think you cannot climb. I know your skies are down. You think the sun won't shine. In case you don't know, but the word of God is true, and everything is promised. He will do it for you. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Above him there's no other. Jesus is the way. Amen. Praise the Lord. Yeah. E kere awala ka ko awala motorway. Awala faala kua shortcut. Kelle yo ka ko awala wo ye kiminge. Ye pe fe o nga ye ia. Me o sa ngia le la rolangi kiminge le new technology. Plenty of ways. And man is trying to cut the long distance. Ina ia whapupu le alu male uia ku I wave inka ngu I whea wave ngai loa mai mea kupu ngei ia maresi kua laulangi. E whai mai tala tuspa ia o Yesu wa o le ala o le upu moni ma le ola o le kali o kako whawhika au. Kau ke au mai a lea ka ngaka ma lea ka ngaka le fo mai le lo ia le whaipisingisi ka mamai o le olangarigi. Ai alu alua sau whapea mai lima whamalulu aku o le se konga whiki wa uma pāre waalele la vea le train pāre pasi mu le pasi o short mea uma e o ai vaccine e o mai kaimige uma kui lesi vaccine o lesi kui but still la lava iai le virus around us. Ai o le kala ia kuspa ia e karikongu ma whamaongia lo loko. Jesus is the answer to all the problems. He is the solution to every equations of life. Amen? Yeah. Ia le atua, whaftai e le atua, nei fwoi awanoa o tātou wheloa I mafuta. Yeah, praise the Lord. Ta alofa atu, talainga ia, le malu si o sipio, le nei tai ao, malo brother, ia, whaftai le ri, le mafuta mo le nei tai ao tātou mafutanga. Amen. Tai ao lana nei, pia whai tawina ia te oe, le marekos fululon whai upuluas fu martas. I want to read to you Mark chapter 10, verse 21. The Gospel written by St. Mark, chapter 10, verse 21, it says, Jesus looked at him and loved him.
one thing you lack, he said, go sell everything you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me. Fasambo mai. O sila atu Yesu ia te ia, walo fatu ia te ia, o fetala ia te fo ia te ia. E tasi le mea e leo ia te oe. Ina alu ia, whatau au mea uma, ma watu e matitiwa, ona e maua leo le oa mai le langi. Ile e sauai, ma avele sa tauro, ai muri mai a tia, praise the Lord. O le ane mea le kasi le misi lau kamare. O kaka le pe o fai mai lo kala le ai le mareko le sefu. O fai makalanga, o le li mau oa, kala vau kaka ai makua a mau oa ar kaka. Ele le angari le mau oa. Ele le e finga galo le tu yo kako mau oloa, ma kelengi mea kako ke maua. Ai eila le me kasi le misi lau kamare. Fai mai Yesu, ona e maua le o le oa mai le langi. Kusa le wa e maua le oa o le lalo langi, le poko o le lalo langi, le malosi fa le lalo langi, fa le ma mea uma and everything. You have the riches of this world, but one thing is missing, is lack. Ele me le misi ki oe, o le kilo akulava, e ke le i maua le mea ka o le oa mai le langi, heavenly treasure. E wa le lei mea uma. Ai sa vali mai, ma ngai au le lei, e le ngaka i au la ei o lo ulu o kaukalinga o filifili o au mama o au waki o se vai mea malava o mako i se lau pasenge o e malo le beauty contest. But one thing is lack. Ai kasi le mele misi aki oe o le aki kiloku e ke le moa Yesu e le o iai le ali i lo uolanga. You need Jesus in your life. O le kele yo kākou ua kau ka ua o ausia ia kulanga maua nulunga i kau singionga ma kau i vinga o le o langa lengi. Ale mea le o le kangi mai ei le upu rea le tua sa ili le malo malanga mia kongu. E mawhainga e maua umale o le larolangi. Ai a umar soi fuanga nge e ngaka ai le larolangi mea ngi. A e maua la le mele fai mai ei Yesu le malo le tua malana mioton o nga ako o koa le ia ki oe me uma ai eila le mele follow me ai kua ile le saunoanga le ringa whaiskama oe fe me wā lofa i eile ia i Yesu fe me wā lofa ia te ia o nga whekala i aku lola ia brother there's one thing you lack and I want you to know please if you really want to go and enter the kingdom of God you go, sell everything you have, and give it to the poor. And then you will have treasure in heaven. Ole oa lea mai le langi. La le oa lea. E ke le whakari ke anu le langi se e maua i le oa le ke maua le nano langi. O le winga na o le tala Yesu whailonga uso. Au kou kakalo. Ia whapea. Ia o mai lo malo. Ma ia whaia lo fina ngalo i le larolangi. A o mai le malo le tui ko kongo lo loko ele o lo fale. Ele o lau ka vale po lau ngaluanga le o lo loko. E o mai lo i lo loko. O nga e ka mau a inga lola ia i mea uma ia. O le loko whamangalo ma le loko whamangalo. Whamangalo ma le whamangalo. Langa ika nga ka e fia whamangalo. E lek le whamangalo. I forgive you. But it's hard for me to forget. Le ai, e o whakasi me, forgive and forget. E ke roe a whaola inga lu o langa, ma whamanuia lea tu e o e ma e kalia Yesu a vea mari whaola lu o langa. No more past. Your past is gone forever once you become a Christian, a new creation. Kalanga la aposkolo Paulo. O lewa ia ke viso o tangata fau ia wa mavae me kuai erase, delete everything. O le aunganga o toto Yesu langa o koko le mamoe povi oki maunkangi ianga whaikau langa yaso lan whengain kuai. E ufi, kava. Kava ai. Lea, kava. A o koko Yesu, leise kava. Ave ese a koa.
makua i ni yaki ako ese le toto Yesu whawhea. Inga ua tau tino o he makarikongu ilo loko i le li i lea. Wa vai merka haua le mea. O inga la le misi le kau le lea. Le misi skama lea. Wanga mo wang whaku Yesu. Alu kau skula fongo ma. Wa vai e kau. Awa kau ke kau ngi kako whapea ai whaola inga ngai le kau sia leo kula fongo. Le ai. Ai whaola inga o le kau ngā vela inga o le kau singa o kula fongo. E le whapea la inga ia e sao i leo lai whapau. Ai le ai e ka kaunga e sa vali e maleami o kongu. Wa isi ka whapea. O whasao loko inga ue le alofa tūno le tua. Aongi o koe pole le whainga o lava lava. Aongi o koe pole le a maleami le ai. Ma Yesu. O ke le isau e ka kala. Enga o sau e whakau nguu. O le winga la whapatalang. A whapea ua iei ke riso tono lo uolang. O nga e uska i le ka i ala ma mea umalai whai mai. Sili a korone e Yesu la ukamarea. Ai whai mai karakaka. Le li i e ngau kau sia mai mea ngā kalu mai lo lai kiki. Longo winga ngā lai kiki mai loa, awe lo long ki ngāre loku, awe la o ngā sā, o iei le, mea umar kuspai a le kakalo marea. Ai o mai lo le i whai aku lo Yesu. I whafonga le lei mea la, vai. Sau lai ngā alu ngā whaakau au mea excuse me. O ngā e fo i mai lola ia. Rong whaakau au mea O ngā e maua lola ia le mea la ne misi. Whaakau ave gaka makikiwa. Ia o ngā e maua i lola ia le oa mai le langi. O le e sila kwa le ri. Kwa ke le ale vala le ia li soifu or kako uso. You know, I came with a pair of cacowola. We think we have everything. We succeed me ngoi kakalo yai. Ia moa sau ngā ruenga, ia moa sau whale sau ka vale ma mea Pa te aua lawangi ave sea I lo loko le li. Langa e misi lo le li kongo le ainga. Kaua ma misa mea e whai aso ma kai mi I le whangau, I le ko onua, ai mai se foi la ia o kongo le ngā ruenga. A pe fo lai kongo le kalesia. Aua nge misi ele ali. O le maria I o le mea kongo le kalesia. Me kurana ka. E ka ka fia kakalo. E lek le anga pongi. E ka ka fia pese. E lek le fa longo. E ma ngai le leo le I le usunga o pese ma vinga. Anga le uma sa uloku ku fa fo mai ingu le ki. E le manga e fa longo I le upu. Vai. O e o ai kongo le kalesia I me ia lek ka ko. Fia e pese. Fia e siva, fia e performi mea. Ai musu e whaalongo, au ngā kāia le whaalongo. E kopu le whaakua I le kaulongolongo lea, o le upu o le atua. E a woi kā koe fia launga, ai le fia kakalo. Pero ngā ukara, e fia launga, ai le fia vivi. E lek le fia vivi, e lek le fia le kakalo, e lek le fia le angapongi. Vai mei mea ia. E mea le kai ka ngaka e le whaola inga o la tuolang. E foi me le kai tātou lau I stonu o le kalesia. E le ai, e fia e saure loko. Anga o le lafoa, ai le fia ngalue, o fia e pese ma vivi, ai le fia e kiv. You know, lek. Mea ia o le, o le fasili le ka unga fasili e oi. O yengi mea o lek o lo, yengi mea le o maua e oi. E leo ia ke oe I le lua mafutanga maleri. E koe ngā mela rea. Pea kako kalangoa I le sea so ia mawi, ia mawet. Fia serve. Ai e se loko le e mga o mai makaka. E whaku le nge ia pankike ngā le wha pankike mga e o mai makaka e whala I le pankike kas. Oe mai le koe ngā soifuanga. E wha pea ngā le mea lea e challenge ai kako le nge ka e au I le o langa. E o foi ia ka ko kongo si manga le environments leo le kalesia ia ma tono le community kelsiango e kele o me ia le ka ko le ala o challenge lo loko malo loko e le kangaka le nga fa ye lu tatu uri one thing you lack please go sell everything you have and give to the poor and you will have treasure in heaven. Ke lo ka ko e volis ka ngaka e fia e fai me moleri. Ale lek yo mele lek ya ka ko le righteousness.
lack le righteousness, le ami o tonu. O le ami o kongo e whai me uma. E manga o e ui shortcut, e manga o e whai le mea lea, whai le mea lea. Usape vai a koe le whekau i male upu le atua. Ai manga o e whai righteousness, unrighteous. Le wha maongi, le ami o tonu. Lack le arofa. E fia e ona mo le atua, ai le fia arofa. Pela koe ngā mea lea. May sell everything you have. And what? And give to the poor. Alofa i kakala fia ai. Alofa i lau homeless. Alofa i ngai kakamakua lan whare mai. Go visit and bless them and pray for them. Ia mawe e se mea ngai ka miki vo ia laua whare mai. Ia peila ar kaimi ngai laua ve vesi mai o Rusia mai Ukraine. Ia waso sola aku ngai ka ngaka as refugees i singo Europa. Ia maa ngai ai ar kala pare mia pelkangia. Ia koukalia kaka ia lao aku. Kaka mai Ukraine. Ia fea ia kou ainga. Ngā whai leo le skala pe ko fia kaka. Ia ngā waku le maro. O supply aku le maro so songi. Mai wele maa ngai o ia koe ngā mea whapenge. Love. Give it to the poor. Alofa i tangata pe se skamo surveka. Alofa i otua o ia e malanga. E ua sa varia kua ua kule vai ar kawe. Inga la e kukulu ma. Leve sau se lengi ma. Sko i ka wera ngo whako numar whalo a mau. Yes sola. Sau se lengi. E rua kua. Ale po kele iai kala. E kele mea ole po kele i kala. E reise mea vea iai. E meri kala ele pese. Alofa i otua o ia e sa varia kulu numar whale oroa. O a mau. Ia le ka kala i samo. Ai whapenga fo i ngai. Shopping center. E aku le i ngai ka miki fo i walengi me ngongo fuai. Awa ke wawenga konte minga ka miki whape. Ka aki ki ngai ka miki. Leanga ke ngai ka miki. Se awa ke kusininga ngā mea. Ai lakua oe. Ai esi ngā ka labu ngā. Paua ngā me mga oi ngai ka miki e whai ka wasi le. Lalo mori. Le lua ka la. Even le lima su se ka e wakua i kamanga. Makua i aleluia kamanga ua Moses Seling. O lo winga na whamkana. Oe wera kala lea. Sell everything you have and give to the poor. Not to the cushion. E leo whai mai a mo whakaua mea ngā rule ave mat whai whiau. Le hai. E leo whai mai ave male loku. Le hai. Sell everything and give to the poor. You have enough. Wo kele mea ngā wai aki oe. Whakaua mea uma. Ngā rule ave ma ka ngaka o loo fia ai. Ka ngaka mamai. Ka ngaka o lai hanga. Lai fia maua se whaingu se lava lava. Se mea ai whapenga. Mea ia le leki kamalea. Ai whamai no Yesu. And you will have treasure in heaven. And that's the key. O le mea le whale kong. Ke lo e maua ke riso i lo uolanga. Ua e maua me uma. O ngā mawhai lea. O ngā e whakingoa lea lofa whale atua. Isi kaka. The unlimited love of God. The unconditional love of God. You can share things. O le ko kongia ke oma meua e maua. To bless the poor. The community. Ka ngaka o lae in need. Lea kaimi ma lea kaimi. O alangi me o lea ki lo uolanga. I lo uolanga. A whapeke wa whonga mai a ois kerisiano. O angi me o lea ki lo uolanga kerisiano. Lea ki le ori ori. Lea ki le file mu. Lea ki le sarokonga. O ngā lawa ke popole. Ngā lawa ke vevesi mā kua ku wale lo usoifua. O lo mawhau whau. Ke povo le lo ko lua ma lau whangau. O mela ai kai au. Isi mea le awhai lewa yaso. Ia kalar kusi. Peo le upo le mātai ono whai upo konu konu. Sa ili le malo palana mi o tonu. Ona whao popo i ngā kuai lea o ia mea uma. And he will add everything to you. And all things shall be added unto you. E whao popo mai le tua mea uma. Whai mai. Auko ke pole le mea ai. Ma le mea ingu. Le lava lava. Le fale ma mea uma. Wa mea ngā lai anu. Ei mawhau kakangu ese. Ngā kalai kakangu ese. Ia kako. Lai anu e mawhau kangaka e le i whao la inga. Ai a wha pera o le. Le e whare kongu ai oe. Ia ngai mawhau le po whea le mea le i oe le mawhukanga ma le tu. Po le vālea. Po le vālea. Po le vālea. E ke o mai lo i le vālea. Ia wale lo e koe pole. Wala ngā lewa. Wa alu a ko i eiro loko. O lo fo pese whangare. Cast your burden unto Jesus. Cast your burden unto Jesus. Ave uma iai mea ia kako ke mawhakia ai. Mo kako po pole ai. Awa o Yesu a ngangale upu. O fe mai Yesu.
o mai ia cha o e mafatia mti nga ina ia venga o a o e marolo ai le ia le o fe au le o fai fe au ke marolo ai por fai evangelia por palemia o Yesu e nganga le upu e ka kala ia le evangelia mataio o mai ia Yesu o e uma mafatia mti nga ina ia venga o ia lava tātou te marolo ai e anu ele fo mai o ki a kongo le o male fai fe au e anu ele ave pasi le ave train le ave valele io le lohia e ka kawa o mai ai e ke le survive lo wakamai e ke le survive lo o e ke le survive i le kele o me ke moa e ke survive pe a e yai fa tasi mai Yesu ya so umba o nga le ko e lek le o iso se mea o le ata mau ainga o le file mu le ori sa lo konga o le fia o le loko fa mangalo mo le loko fa ngalo o le ngo sai mo le loko kele ngai me mo le alofa o le fa ko mo le fa maungi ma le ami o ko o e vai me o ka mau ainga nga o le tua o ka mau ainga nga o le langi le o fa ko le ka e ke le fa pe se alu le langi o nga fa ko a e manga o mi le o le ami o ko ma le alofa ma le fa ko ma le fa ma le ai e ke manga o mi le lo ngai ai fa fe ngai mo ale fe mai Yesu ka kalo yo o mo le malo le tua i ko ko lo loko ele o sa ngo fo no ai pe sa ngo fo ku lau ai o ko ngol poku mo le ai o le loko it is your heart that hunger for the righteousness of God o le loko le manga o mia le ami o kongo le malo le tua a ngofo i lo le se be ko pole pe mosku pe le se kupe e ai le wala le ku provide e mai ai le kupe pe mo se me ai pe le se me ai wo umalo marsi e ai le wala le ku e ko au mai ai ki ole marsi o lo vor kala perfecto ise o e fa tali le e fa fo ino rato marsi pe ora pe ora eko e si ia pa au ele apaka o mangu ma fele le ia apaka la ko pa o le mangu le la eko e si i lunga pa au le malosi o vai o le mangu e mo foi ngo si ia ko lunga kingo mo mafa mai se ia fa penga kangaka e fa kali ile ri a fa pela o stanga tole fa kali ile ala no foi me kala foi salamo se lau mar ko foi mai e te fa fo wina lo tau le e pe ole a eto pre kala ko vai le makaukia ia le mangu fa akusa e le ia kangaka e fa kali yanga ia. So for this morning I challenge you even to myself o le foi eu ke kala ia ke inga ia mafai on kako so mai a kili leri inga ia awangi o kako makikiva i mea ia awangi o kako makikiva pe leki mea ia awai o le mea sili a le fingaro ile tua ia awangi i lek pe makiva kako le treasure le olong malo the treasures in heaven and you will have treasures in heaven then come and follow me follow Jesus me wosi silatu Yesu ya tia walo fa kula vesikama o ka feka lai tu lo le o le ria kia tole sa e kasi le mea le ele o ia ki o le wa fa me wa ka usia kula fongo mai lo ku mai la samla u kan vo ma la fa pese me u ma ka lunga ele ki ai le lo fa ki e kasi le mea le o ia ki o le alma o lo sau le ke le fa ka u me umba ma batu ye matitiva o ga e mo le o le mea nga ngai misia ki e ke lo ia ki o ele o le lang ile e sawai ba avelo satau ba e muli mai e what a beauty amen. How about you this morning? Do you have anything in your life that you lack? Ingi me ole makiva i lo wolanga ma fale kongo i lo wolanga le fear you have plenty of riches within your house ale lack le joy le fear le true happiness ele ako ko lo sa lo konga pa penga me singa me ele ma mai ka nga ko mai ole olang ai ma mai o me le popole ai de loko me le fa malo se ko ya che le tsa ya so mai ati di le get along with Jesus, walk with him and be with him onga e mo le ole me le e fina ngalo ile tu o le tala ale apostolo Jacob draw nigh unto him and he will draw nigh unto you. May the Lord bless your hearts this morning. Faftai te le lau tama ia vi ia lau suafa o lau fa malosi mai ma
Le lui tauina o lo mātou whātua tuanga nga pa ia. Ia o se vai mālu i o mātou tangata i le nei vai taimi ma le mātou wholaunga. Me le ia vi ia le suafa malu o Iesu Keriso. Ona o le nei fwoi tae ao ma lo fso mai ai mātou. Whaftai ai lo le tu la fo ina ma tu whawina i mātou. I la mātou au nanga i ate. Oe, ia whamanuia i e o mātou mafuta le nei tae ao. Ma pia fwoi au o una tutofi o le tāra le lei. Ia mai se fwoi ia au una missionari lo ftafia I tafa fio le ROLANI. E va pe foi na yuso sawaina ono le mau e winga ya te oe. Le matou te talo pea lo matou ta mai o le vevesi o lo tupu mai pe Europa. Ia lo fa pa ia tu le loto excuse me. O le tai matai o le malo Rusia. Ina ia mafai ona toe mafau fau I le taua o le file mu ma le nofo le leo tangata. E pe ono mātou muri mauina. Le toa tele me le ano i o tangata o whapena o na anga I atu I isi vai panoa o le kontinenta o Europa. E sa ili ni mena rofo ai ono ua fefefe ia ma popole mātou atu wale ono o nefita ua inga. Ia, anga le foi I le palemia o le malo Ukraine ia moa le file mu e mese o lātou tangata anu. Ma ia vave o na whaini tonu le lei. E moa ele no fo le lei o tangata. Ia le mātou talo mo rea tunu anga le mai o na teitai o na pule anga ina ia mo fo le file mu manui ale atina e mani tama o ainga mani lau ele e maise o tangata o lo no fo au mawai I to tono le rea tunu ia whapea fo male la ROLANI atoa maise si o mātou atunu o Samoa o tala o to e afia fo inisi I le whamai ma mole e eiru au pui Molo au leo molo au wha malolo. Maise o le file mu loto manganga o tangata o le atunu. Ina ia maua pea le toa I o lātou o langa. Maise o lātou mafufau. Ia o mātou talo le atama. Whamanuia e o ngā lulua le nei aso. A pea fwoi whanau ia onga. Ia whai uina le manuia. Fia male saonga le mu. Fwoi le vi inga ia te oe. Ono lo suafa Yesu. Amen. Yeah, praise the Lord. Vi ele tu le nei tai au fa tai fo ile. Ma futa mai tatu ainga. Ma Lord te talo ia vi ia lava le tua. Ia talo fo ia fa penao na nga leile li. Lava singa umal ni aso. Uso ia Paul man tua mai me pone. Ia pe o sunga le fai au ia. Moana Isako ile mai au kilani. Ia tua ia nele mai Samoa. Ia pe o futa lainga ia le manu. Si pio mai o kilani ia vi ia le ri tua ia a tesa ia fata mai o kilani ia si fo il tua ia sipa le timu mai Perth o le piko au le ia le ngai o le ngai o Australia o le mu le ngo ia Perth ia va manu ia le tua ia fa mala o longa le ia o lua ma le fanau I le taimi o afianga o le fama ia tai fo il tua ia moiro tu ta fe mari ma futa mai ia mai se tu fine Amerika Samoa ia sa, to le sa ena sa ngala. Ia whapea fo in whalitua ia sua mali e fia. Ia, nisi wale tau atu ia lewa aia, sa mafuta mai, to mafutanga. Ia ngale leile li ia te uto umalava. Lava singa o ia ni aso. Ia whai wina le manuia mali fia. O ia le vi inga ia te ia. Nau suafo Yesu. Amen.